The queens are in Benin. We are here to disturb Benin. So no be shere shere o. Ha. We are here to disturb Benin. Oba of Benin. Bob don enter o. Hey, hey. I don enter. Come and marry me sef, Oba. Obi. Like, this is how we roll, bitches. This is how we roll. It's a lifestyle, baby girl. It's very expensive. This is how you know you fuck only billionaires. Hello, my country people, how una dey? This is Maureen Gist TV. I greet una according to una time, oh, my people. Bobrisky don enter one chance, oh, for our Benin people hand, oh. Bobrisky don enter one chance. My people, una go dey wonder say, why Bobrisky take enter one chance? Yes. Bobrisky go visit, go Benin, oh, as me and una dey talk, Bobrisky dey Benin. Him land for Benin o, na him come dey rake him dry dry raking say, ah, say him don come o, him don come o, the queen don land. Come talk word wey e be say e show disrespect to Oba of Benin, my people. Una know say Benin people, dem no dey take their king dey play o. E no be like this one wey be say big big Yoruba bloggers dey talk to Ooni of Ife anyhow. Dey talk the one wey dem suppose talk and both the one dem no suppose talk. While we the small small blogger, we just carry wetin the big big bloggers carry about the Ooni of Ife. My people o, Bobrisky think say na, but e no know say Benin people, dem no dey take their king play o. Bobrisky talk say him don land Benin, make Oba of Benin come marry am o. Na him Benin people gather, clap hand for am o. Talk say dem go kpokpo am. Say anywhere dem see am, make e just dey hide o. As e come from that Benin, as e come this Benin, when dem think finish, na their king na him want, na him dey disrespect. Na him go say make king marry am. My people, my people, una know say Bobrisky na man, na man e be. According to him, him say him be cross dresser. Cross dresser na woman wey be say dey dress like man, say na money e take him own dey make. Say him get gbola and him dey kerewa woman. Say him no be all those kind gay stuff. Say him just dey use this one, take just dey take make him money. So for am to come dey open mouth and everybody know say na man e be, to come say make the Omonoba Nnukwu Akpolokpolo, the king of Edo, Benin City, say make e come marry am, say him don land, him dey rake dey do. E Benin people, e Benin people, dem no gree o. Dem say dem go beat am. So Bobrisky now don see say the fear wey e be say e dey catch am this period, dem no be small o. Bobrisky no get other option than to say the people of Benin, him beg una, say na beg him dey. Say him no mean say him want to disrespect una king. Him just do am out of excitement, say him don land Benin, all those kind of stuff. Say na him make am just say make him just talk that kind word o. Say him no know say the word go pain una o. He say make una forgive am o, because even the elders of Benin, dem don gather for Bobrisky o. Dem say e dey disrespect their king. Na their king now dey say make e come marry am. Him wey be man. Hey, no be small thing o, my people. Una know say this Bobrisky wey una dey see so, e like controversial something. Maybe e deliberately drag this Oba of Benin so that people go just to cause attention. Una know say na attention seeker. Now wey be say dem don come for am now, now him don dey beg say make dem forgive am. So it's left for the Benin people, make una know whether una go forgive am, because this Bobrisky, according to some people, some people say e need serious flogging. Say if dem flog am finish, him sense go correct. E no know where dey crack him joke dey enter, na where Oba of Benin dey. Na una know say Oba of Benin na well-respected king wey e be say dem no dey take play. And this king, una dey see am so, una can never see am say e appear for anything. E can never appear for any function. E no dey appear for any political this thing. E no dey go anywhere. E no dey visit Buhari. Na Buhari dey come visit am. So na king wey e be say e dey respect himself well well. So for Bobrisky to come drag am, hey, Bobrisky really enter one chance o. So my people o, How una see this matter? Wetin una think about this whole thing? Just last month, December, na so Bobrisky and billionaire Mofo dem get am hot for social media. Na so e talk all sort of things about Mofo, call am fake billionaire, call am all sort of things. Mofo come vex, come sue am go court, say e go pay billions of naira, except say im come out come apologize. E come out come tender apology to Mofo. Now na Oba of Benin. Wait o, a lot of people now dey feel say Bobrisky deliberately dey do all this thing wey e be say e dey do. Say na deliberate act. Say Bobrisky purposely dey do all these things. Say e purposely dey do am. Na wetin people talk. Dem just feel say na attention seeker na im Bobrisky be. Anytime when e be say e don dey seek attention, e go talk things wey be say, because a lot of people just believe say Bobrisky know the kind of person wey e be say Oba of Benin be, know say na respected king. Dem say Bobrisky know that one very well. Wetin go make am look finish na Oba of Benin. Na e look finish, come go dey talk say make e come marry am, say im don come Benin. Meanwhile, the person wey e be say e come im occasion, na im be this interior decorator wey be say dem dey call Ehi Ogbebo. Na she dey do party when e be say Bobrisky take land Benin wey we no hear word. My people o, this dey happen o, this Nigeria, eh? Nigeria na cruise. When we feel say one thing don end, another one go come. Especially this Bobrisky. Bobrisky like controversy. E like activity. Na so he and Tonto Dike dem get am hot. Every day o, no be small thing. Every day he and Tonto Dike o, from one gbege to another. Now that matter don die down. Na Oba of Benin na e look finish now. Come go dey drag come social media. And una know say the Benin people, hey, Benin people, dem no dey take their king dey play o. If una dey dance una makosa according to wetin the Benin people talk, say if Bobrisky dey kolo, if Bobrisky no know himself, if Bobrisky dey dance makosa, make e no dance am reach where their king dey, because their king no look like king when e be say e dey do social media things wey be say person go want to drag im name. Just dey try to talk say Bobrisky no get respect for elders, e no get respect for king, king for that matter. So the people dem no happy o. So we no know whether now, as the whole thing dey be, as Bobrisky don tender apology, whether dem go leave am, because according to wetin we hear, we hear say dem say make Bobrisky just hide comot for Benin o, say everybody dem don ready dey wait am, say the beating wey dem go beat am, eh, the beating wey dem go beat am no be small. So my people o, how una see this matter? Wetin una think about this whole thing? What are your thoughts? But for me o, as the whole thing don be, as e be say Bobrisky, as this whole thing don be, Bobrisky don tender apology, make una forgive am. Make una forgive am. Na only God na im go judge am whether e purposely drag the king o so that people go talk, or whether na just out of excitement say e come Benin na e take do am, we no know. All right, my people o, na here I wan stop. In case you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button, make you click the bell notification. Una have a nice day. Bye.